hiyo dans l'album Legend. Mimi tu naweza waambia kimngoi tumeaki tunatumika mnaya tu kemi siwezi angusha nani drapeau yetu. Donc mie beat yangu ni kupenda ni kuonesha watu wengine wote wa dunia ke este kuko watu wanawazaka na este napasha changer vya mingi. Ici on a les volcans, ça veut dire qu'on est en contact avec tout le monde dunia mzima. Donc hapo kwa watu wanawazaka sana, ce n'est pas que la guerre. Okay. Et puis, si tu avais le pouvoir de changer l'art ici à Goma, qu'est-ce que tu peux faire? Quand on peut te pouvoir, moi, c'est de changer l'art directement. Oui, comme Fonkoji, qu'est-ce que tu peux faire? En tout cas, mimi narevaga kila siku kufungula masomo ya muziki wala centre ya nani ya centre ya muziki ya kuwa nafaa ma atelier na ba artiste juu ya kuonesha ke muziki inaendaka hivi, il faut que je prépare kuiki. Donc moi je pense qu'un jour tout Mungu akasaidia vitakuwa possible. Mimi naomba Mungu sana tupatake fasi moja kabambi yenye iko ONG. Tu vois un peu, kuko différence entre tuko na ba musicien hapa tunabankadra ka msaada. Non. Mimi sipendi kitu ya msaada, mimi napenda kitu yenye iko pour les Congolais, pour les enfants de l'Est. Donc yao kitu yao hapana ONG. Okay. Unaona? Donc kitu iko sama masomo ya muziki parce que ici il y a tout mais tunasababu ke mi kwanza mi preference yangu ingekuwa muziki. Ingekuwa hata politiciens wetu wanasikia kama muziki. Au ingekuwa politiciens wetu wote ni musiciens. Kama ya mingi vinaendelea mahali hichi. Jo muziki haiko tu kusikia unafurahi unacheza hapa. Muziki inasaidiaga na maneno. Inachaka mtu anawaza bien, inachaka mtu anarajeunir anakuwa bien. Donc ningepreférer hata politiciens wetu wote wa Mkongo wakuwa musiciens. C'est bon. Et puis déjà, quel conseil ou suggestion tu peux donner à nos chaînes locales ou des populations de Goma qui sont en train de consommer directement les talas de chez nous? Moi, ce que je peux plaider pour mes frères et moi je suis joué partout, mais pour mes frères, ce que je peux plaider c'est de faire playlist principale ya watoto wa Goma. Ndio iko principal. Les autres mnakuwa na bapiga ça. Bon, tunatapiga muziki ya Nigeria pour quelques minutes ou 10 minutes, 5 minutes. Mna nani? Parce que kama tunaendelea kufanya vile, donc vyetu tutavipoteza, tunatola vya watu. Donc tunarisikia kupoteza vyetu, tunatola vya watu. Donc il faut toujours sona munde ya kinande. Sasa unaambia mtoto mwanazaliwa leo na vijua tena vipi. Inyimbo tu ya Eridugu wala mushero ya Masisi. Eski wapetiwa na vijua wale wanazaliwa. Donc kama tunaendelea kufanya vile tunarisikia kupoteza vyetu. Na hapo wale wenye vyao wanatufikia huku ndio wanatumika, ndio maana vinatufikia huku. Sasa tukakuwa vile manake tutaperdre vyote, tutaperdre njia lignée tutapoteza. Enfin, on peut parler de Afro-Congo. Maisha Sul aussi. Maisha Sul masiku atusikie tena. Sijue kama njoo msha remplacer kwa Afro-Congo. Tu peux me parler de ça? C'est toujours Maisha Sul qui produit Inos. OK. Et Afro-Congo, Afro-Congo, c'est un style. Ce n'est pas la musique, c'est un style. OK. C'est un style, même kuvala, façon ya kuvala, façon ya genre ya musique. Donc c'est Inos. Afro-Congo, c'est Inos. OK. Ce n'est pas Maisha Sul. Maisha Sul, c'est Maisha Sul, c'est 4 frères. Il y a Prince, notre grand frère. Il y a moi, Fonkoji, Balume, Jizo. Et il y a HB, et il y a Inos. Na ile Maisha Sul natuzala sie wote. Donc Maisha Sul reste toujours maison de production ya Inos. Genre yao namproduiraka comme unajua gisi mimi ndio mnafaka muziki ya Inos, Prince anafanya manaji nani ashina afanya video, donc ndio vile. Mais Afro Congo ni style ya Inos, en tout cas ni style yake yenye merci dunia mzima tunaenda kuprana ki Afro Congo iko. En tout cas ndio hii. Maisha Sule iko. Kama unakuwa tuangalia kila siku tunaendelea juu yake ni Maisha Sule. Parce que binanjia pale. OK. Voilà. Est-ce que à Pagoma Maisha Sule moko na base, moko na formé déjà batu anaweza représenter localement? Moi je pense que Maisha Sule nani mwenye rêver na ya yulikane sa Inos, yulikane sa HB, yulikane sa Jizo, yulikane sa Prince. Donc déjà tunafera ka rêver batu, donc ile kufaire rêver batu tunaweza acha mwingine jeune mlikuwa naogopa mwavo naye insurance anasema na mimi mbona hapa tulikuwa na watu hapa Goma hapa kumbe na sisi tukatumika na sisi tutaweza nani tunaweza endelea na sisi hapo. Donc déjà mimi naona sasa mnakuwa tuangalia tunaendelea mko na jitia mkichake nyinyi ndio mko mnaendelea.
Ni ba jeune ya Goma ndio wanaendelea. Juu mimi nawaza jeune wa Goma katoka hapa na kanta avion naenda Kini, niko na respect leo. Juu sisi tushakaenda tumika kule sana, tuna impose watu ke est uko musique. Après Kine ni Goma. Ni est donc ni Goma. Hakuna udanganya sio après Kine au Lubumbashi, non, c'est après Kine musique ni Goma. Na ni sisi tunashika kutumika, tunashika tunatoka tu ile matope tu ile magere watu wanasemaka tunaenda impose vitu fulani kule. Donc ba jeune ya Goma kwa nachitia mkichwa kitani gisi tuko naendelea nao viko wanaendelea. Unaona nasemaka sema mtu anachora barabara, anachora kisha kunapita mwepe, anachora kisha wengine wako napita nyuma yake ya vipi. Okay. Unamchora nani njia kwenda Butembo na Muyo? Voilà. Leo tunapitana. Voilà. Alors vous êtes beatmaker, on est bas ville. Est-ce que vous pouvez me faire quelque chose? Je suis ingénieur de son. Ingénieur de son. Ah, merci. Est-ce que vous pouvez me faire quelque chose avec la guitare parce que ton père tukusikie siku mingi? Mimi najisahau, mimi uliuliza hata aere yangu, tu vois? Tu vois, unanisahau. Unanisahau, unauliza vitu vyote, mimi nanisahau. Bon, on peut parler de vous un peu. Non, moi je sais pas, moi je suis là. Et on parle de moi, on parle de nous, donc déjà ça va, ça m'arrange. Ok. Ouais. Vous pouvez nous motiver avec quelque chose de musique? Nimepoteza demu akiana sana we, anavaa mavazi ya kutisha sana we. C'est ça? Ah, ok, c'est bien. Est-ce que ile mélodie unapiga kama muziki la innocence, est-ce que tunaweza kupata dogo tu? Ça fait mélodie gani? C'est tout Muyope. Ah, par exemple. Hizo. Hii inspiration inatoka wapi? Je comprends pas, yako yote inakuwa kutamtam. Inatoka wapi? Bon, déjà pour commencer, mimi nakuwa mtu mwenye muziki mimi nakuwa profond sana na fragile. Donc mimi napenda ile melody moja hivi ya teke teke himo hivi. Mimi napenda vitu vyenye viko vya huruma, Mimi napenda vitu vya huruma, mimi napenda vitu. Sasa tukasema huko kwetu ke mtu muziki ni ya huruma, maana ni ya utamu. Ya utamu. Merci tena ku participer dans notre émission Star Urbaine. Je sais pas si kuna mwa mwisho kusema. Non, kikimaliza faa tu na remercier kuwaza juu yangu. Pia mimi naambia watu wa Goma waendelee kutuombea. Na basiku naogopa sawa, nasikia kitu. Polemique wanaangalia internet wanaogopa sasa wataua watoto wetu kule, hapana. Non, c'est la musique. Hakuna mtu anaweza penda mwingine akufe muziki, hapana. Inaka tu ile magere tu d'esprit, magere ya muziki, mais tuko najikaza tu pole pole en tout cas. Et merci beaucoup ku Goma yote mzima kutupatia maisha, tulizaliwaka hapa, donc merci beaucoup. Goma inge exista kama na si hatuko. Merci Jizo.